Pilakkon rimchaksoa mo ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alo na·songna anga ia ge·sa video-ko share ka·atna gita sikenga. Ian je saksa mande gimaengachimmo. Ia gimaenggipani bimingkon Josbina A Sangma ine donaha. Degimna ian me·chikmo segipa donga aro nokdang donga aro uni bi·sarangba dongamo. Degimingna anga na·songna skanggipa segipani agangipa call record angming golpokgipako skanggipa na·songna anga na·songna mesokatchenggen. Na·song video-ko skip ka·gijamo, na·song joljol video-ni clips-rangko niangbo. Na·song nang·ni jikgipan mande gimaenggiparamo? Oe, angni jikgipan. Oe, maiba mingaming biming matcha? Josephine A Sangma. Josephine A Sangma. Oe, Josephine A Sangma. Degimingna bia segipa dongamo? Segipade angan. Na·anmo, bi·sa dongama dongja? Bi·sa donga saksa. O, bi·sako mai mingaha? Bi·sakode Ayush minga. O, Ayush mingamo. Degina biara gimaara baita sal, baita antirang ong·angaha? Gimade bide Robibar pringoni ong·katanga. Robibar pringonimo? Oe. Robibar ong·angode, da·al baita, da·al 13mo July-ni. Da·al 13 ong·aha. Antisa ong·a gitan dakahamo? Oe, antisa ong·a gitan ong·aha. Iata, biara Robibar mai bajini? 6 bajini bi ong·katanga. Ong·katanga, degimna nang·na ong·katani somairangora maiko aganangaha bia? Bia agananga, anga dokanchiko brush ra·na re·anggen, brush agam dongdikma, dokanchiko brush ra·na ine aganangade. O, nang·na ua mangmangsan aganangaimo? Oe. Uno nikon nokona re·baarang dongjama aro unbaksana mande skarangni ong·a katta agangiparangko, uni gimin golpoarang dongama dongja? Dongja, mao darangba mamkoba agana man·ja. Indigimna salchuhamo, salchuimna anga dokanrangchiko sandide niaming. Oe. Nikja biko. Darangba kobor dongja? Oe, darangba kobor dongja. O. Indigimna da·ona koboran on·ja, bia phone-ba ka·ja, phone ka·oba man·ja. O, bia phone-de dingtang mancha extra dongamingmo? Oe, phone-de donga, bia dingtang mancha. Nang·na phone-ba ka·ja biamo? Oe, phone-ba ka·ja. Aro na·a an·tang ka·ora maiko agana? Bia angni an·tang ka·ode bia phone-kon, number-kon block ka·e donade. Number-kon block ka·e donahamo? Oe. O. Phone ka·omangba receive jajok aro switch off-rang ka·e donahamo? Aro bia switch off-de ka·de ka·jachim, indiba bia number-kon block ka·e donaro. Mai songming, song manchade? Song manchade Mokpara. Mokpara. Oe. Area-de? Area-de Ampati. Oe. Ampati Mokparamo? Oe. West-an bomo? Oe, West-e. O. Onasa rongtalbate, nang·o anga nang·ni dingtang mancha permission ra·atenga jokona. Oe, oe. Josephine ine mingamo bimingko? Oe, Josephine ine minga, oe. A Sangmarangmo. Atchiade bide baita bilsirang ong·ahaming da·on, da·o, da·o. Atchiade bide da·ode 25-rang ong·genok bide. O, degimingna nang·ni bimingko mai mingamo? Rikseng Ch Marak minga. Rikseng Ch Marakmo, nang·ni mandean gimaengamo? Oe, angni mandean gimaenga. Antisa pura ong·a gita dakahamo? Oe, knal ong·ode antisa pura ong·aijok. Oe, oe, oe. De. De, mitela dakode ne? De, de, mitela. Ripengrang, da·ode na·song je call record-rangko knaenggenok ine anga ma·sia aro chanchia. Degimingna ian gimaenggipa me·chikni bimingkon Josephine A Sangma ine mingaha. Degimingna ian bini segipaming angming golpogipa katta gimikko na·song ma·siangaha aro ian song jaga biapde ong·aha Ampati, Mokpara, West Garo Hills. Ia biaponi ong·a gimaenggipa songni bimingde, area aro jagade. Degimingna anga na·songna aganatenga ripengrang, na·song ia Josephine A Sangmako ta·rakkale banoba biaprango nika ong·ode, ia angni phone screen-o on·atenggipa phone number-na na·song ta·rakkale phone ka·emna uiatpaode namgen ine on·tisa anga iako motmolatna gita sika. Degimna ripengrang, na·song je biapoba dongbo, ia me·chikko nika ong·ode ta·rakkale ia phone screen-o on·atenggipa contact number-o call ka·enbana ta·rakkale uiatode namgen ine anga na·songna iako motmolatna gita sika. Pilak angni ripengska, a·song ada no abi gimikkonmo. Degimna ian da·alni video-de iasaanmo. Video-ko nisoanina pilakkon mitelamo.